laver, je pourrais pas essayer. C'est énorme mon chat, je pourrais pas. Donc elle me dit, vous donnez des pipettes comme le frontal, qu'on met là. Pour les verres? Ouais. Nickel. Oui, il nous a donné un produit par rapport à son poids, pour le fasse peser en début de mois. Et tu mets ta dose, soit dans la bouche, tu le mets directement dans la gueule et tu prends dedans. Moi je l'ai mis en pipette. Ouais. Comme le frontal. Et on l'a traité contre les puces squelettiques. Et on l'a eu au début de l'automne.